Gɔaa malɛ, canɛ but kɛ mal. Gɔaa, ɣän Paul Rot, ta̱a̱ kä Akobo. Tëëkɛ message mi go̱o̱rɛ ɣöö dee jɛ käraar. Message ɛmɛ wëë kä kua̱r ŋuɛ̈tni tin kap kɛ ji̱ rɛy cieŋ, tin la cɔal kɛ ŋuɛ̈tni rɛy cieŋ, kɛnɛ generally IO, kɛ kui̱ ko̱r in dɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ kɛ kumɛ. Tëëkɛ party mi cɔal kɛ SPLA-IO, ŋäc kɔn diaalɛ, ŋa̱ckɛ bi̱i̱ ba wä bi̱i̱ ba SPLA-IO bi̱i̱ ba. So ɛn SPLA-IO ɛ party mi mat Junubin diaal. Mi lo̱n ɣöö ciɛ duŋ Nueeri kärɔa, ciɛ duŋ Tɛt kärɔa, ciɛ duŋ Ja̱a̱ŋ kärɔa, ciɛ duŋ do̱ri diaal tin te kä Junub, ala do̱rɔ kärɔadɛ, ɛ duŋ nɛɛni diaal. So mi lɛl kɛ War of Liberation, ciɛ mi lat kɛ ɛn täämɛ. Kun a liberate ni rɔɔdiɛn rɛy ciɛŋ mi jiäk, rɛy ruic mi jiäk. Despite the ɣöö ŋa la kuäärɛ. So gɔaa ɛn ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱th mi a ko̱r mi ca tɛɛr thi̱n. Ciɛ mëë ci na nyieeny kä Waat kɛ nyieeny na kä Nasir. Tɛkɛ di̱t ti ba kidiɛn päl. Di̱t kɛl di̱t la wä kamdɔ kɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ malɛ. Di̱t ɛmɔni kuɛ do̱r in cɔal i̱ Ja̱ŋ, jakɛ lɔcdiɛn kä jiɛth. Tin kɔn te kä IO. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ do̱r ti kɔŋ ti te kä IO. Ŋäc kɔn ni gɔaa, ni kui̱ Bar Ghazal tɛkɛ naath thi̱n, Bor bä te naath tekɛ thi̱n. Te ŋäc yɛn puɔ̱nykiɛn. So gɔaa ɣöö mi, if you want to boost your morale, go̱ri ɣöö bia ca ja bia lat. Katdä ni diit kun kɔ̱kiɛn ti ci ma diit ti da̱a̱k kɛ naath ciɛ kɛ ɣöö kamdä kɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ malɛ ko̱di. Ko̱r mɛni ciɛ duŋ Ja̱a̱ŋni kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ko̱r mɛni ciɛ duŋ Ja̱a̱ŋni kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ji̱ Junub Sudan ti ca go̱r ɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn luɛl rɛy kuäärä mi jiääk mi jakä kui̱ŋ thi̱n kɛ run ti 20. Ruac ɛmɔ derɛ wä kä yɛn ni gɔaa. Kä yɛn general IO mi ci raan ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ruac bɛ jäkä rɛy jɔm. Mi go̱r ɣöö bi ruac kɛ wur mi yual i̱ Kiir kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛn, tin gaŋ kɛ jɛ kuäärä cukɛ cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ. Lat ni ɣöö ɛn kumɛ Kiir ɛmɛni bakɔ jɛ woc. Kumɛ Kiir bi nɛy woc ci ma ɣöö Ja̱a̱ŋ. Kumɛ Kiir bɛ dun anɛn. Kumɛ Kiir ba lät kä jɛ. Kumɛ Kiir bi nɛmɛ teni. So dee kɔn naŋ nɔ. Mi ruac kɛ thok Kawai kiɛ thok Jalap. Biɛ yu ŋa̱c i̱ ta̱a̱ nan dir la̱r jɛ mi la̱r ɣöö Kiir regime. Dir yɛ la̱r di kɛ thok Jalap kiɛ thok Kawai. Ɛnɔ. So cu yɛ guic cɛ Kiir regime i̱ pär kɛ kɛn ɣöö wi̱i̱ Ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ. Ruac mi ciek ɛ jɛn ɛmɔ jɛn la concern. Ɛ jɛn in nɛy ti nyin ŋuan go̱r kɛn ɣöö derɛ la bä clear ba liŋ ɛ gɔaa, especially ciɛ manɛ kɔn in kɔn in nhɔk kɛ naath. Message in ca lar jɛ nɛ wa gari ɛ ala nɛy tin ciaŋ kɛ jiäk rɛy kumɛ kä nɛmɛ, ɛ kum min tekɛ Kiir. Mɛ te thi̱n in täämɛ kɛ kɛn caap Junub Sudan diaal. Mi lon ɣöö ɛmɛ latkɛ ɛ ji̱ IO nhɔk nɛ yɛ. But mi wi̱i̱ yɛn ɛ wa lar i̱ Nuäär kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Bi nɛy ɣöö guic ciɛ mi IO ɛ duŋ Nuääri kärɔɔdiɛn. Kɔn te kɔn panani, te kɔn panani rɛ cieŋ, te kɔn panani rɛɛk. So mi thilɛ kɔn diit ti ji̱ diɛni ti dee kɔn kɛ kɛt ti diɛni ca jaa la̱t kɛ ma gɔaa ɣöö bi panani bikɛ lo̱c cäk. Thiecnɛ panani kɔn. Ɛ ɣöö kɔn cak kɛ diit ti ci ma Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Kɛ banɛ ŋa̱cdi mɛ lɛl kɛn täämɛ ciɛ 2013. Te kɔn kä 2026. So yiëë ko̱r ëë ci tuɔɔk mëëdan kɛ ruɔ̱n 2013 ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r. Mëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r ca Nuääri näk kä Jubɛ, ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ɣöö ca Nuääri näk kä Jubɛ. Ci Nuääri cikɛ yo̱o̱ tekɛ ŋɛ̈ny lɔaac mi di̱i̱t. Ci ca go̱r ɛn ɣöö ba näk ëë ca näk kɛ ba col kɛt. So cäŋ ki̱t kɛ ɣöö kamdɔ kɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ malɛ tekɛ kɛ cuɔ̱ŋ ɛn ëë kɛ ɣöö col kɛn ɛn ëë kɛn. Ɛ täämɛ mɛ tuɔɔk ɛn täämɛ cä yɛ go̱r ɣöö ba col ɛn a, go̱r kɛn ɣöö ba woc ni kɔp, ba woc ni kuäär, ba Junub, ba go̱r kuäär dɔ̱diɛn. Kui̱ kɔn ɛ ɣöö ŋa la kuäär ɔ, but ba go̱r, ba kuäär te thi̱n cɛ jiääk ba woc. Okay? So kɛ ɣöö nɔnɔ go̱r ɣöö banɛ tet kɔn, banɛ kɛ mat kɛɛl. Banɛ Ja̱a̱ŋ, banɛ jɛ woc. Ɛnɔ, banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö di kɛ kɔn Junub Sudan, caap Junub Sudan, ti ci kuäär jiääk, Banɛ kuäär woc. Kuäär la wuɔcɛ dup ti ŋuan ci di̱t ni ɣöö ba tɛɛr bä kɛ ko̱r kärɔadɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ na niɛŋ kä Jubɛ täämɛ ti dual kɛn kɛ tukdɛ. So mi ca ŋa̱c bä ɛn ɣöö ɛn kumɛ IO kɛnɛ all opposition parties, ala party ni ti kɔŋ ca tetdiɛn mat kɛɛl. Mɛni kɛ nɛy tɔ bä dee rɔɔdiɛn jiɛc. Dɔ̱ŋ dee da̱k bä Jubɛ ɛ ken kɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k, kɛn ji̱ IO. So biɛ ŋa̱c inɛ mi ɛ ji̱n general IO, cu riet mi cɔal i̱ Ja̱ŋ a ci bä raar thokdu. Ŋäcni jɛ. So riet mi cɔal i̱ Ja̱ŋ kiɛ Ja̱ŋ a ci bä raar thokdu. Ɣän ni jɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn a boc kä kɔn di̱t la wä kam dakä nuɔ̱ɔ̱r thilɛ ma ley kɔn ci kiɛt. Nyɔk bä mi kui̱ naath kui̱ ka address, kuëth a jɛn ci, a ci di̱t ni kuëth. Ŋäcni ɛ ɣöö mi thop bi, mi ba wä guiy ɛ nɛy ti kɔŋ. So mi ŋäc thuk ti kɔŋ bä ciek kɛ thok jalabni ŋa̱c kɛ nɛy diaal, bi ruac bä kɛ thok jalabni kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c. So message ɛmɛni kiɛ lär ɛmɛni ca thopni kɛ thok nath kɛ ɣöö nɛy tin go̱o̱rä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi kɛn ɛ liŋ kɛ nɛy tin ruac kɛ thok ɛmɛ tin, la riet mi cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ la malɛ bi raar thokdiɛn. I understand ɣöö kiɛ ŋa̱c jɛ ɣöö, cɛ jäny thukni nath Ɛ riet mi ciɛ jɛn ɔ ca iluɔ̱ŋ kɛ mi kuɔy kɛ jɛ. But ɣän jɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn kuc. Bi kɔn ŋa̱c ɣöö ci nyieyni na kɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ nyɔk bä, gɔaa bä ɛn ɣöö bi caap kɔn tin la ciemanä kɔn, tin la Ja̱a̱ŋ, tin tekä Duk, ala duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ naath, tin tekä Poktap, tin tekä Panyagoor, tin te Boor, bi kɛn a ŋa̱c ɛ ɣöö mi ci na ben kɛ rɛydiɛn ca kuakiɛn bi mac, kä ca yiëëkiɛn ca kɛ bi bath kɛ ɣöö dualkɛ. So gɔaa ɛn ɣöö di bia communication bia establish la bia ruac kɛ kua̱rkiɛn tin kɔn in te thɔŋ mi. Ŋuɔ̱t ko̱o̱r tin nhɔakɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ram mi cap bia yɛ guic. So lat mi ciek kɛ jɛ nɛmɛ gɔaa ɣöö dee yɛn lat ɛlɔ̱ŋ yɛn general IO. So yɛn ruacɛ openly latdɛ jɛ naath ɛ ɣöö ko̱r mɛn ni ciɛ duŋ ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n general dan ruac ɣöö yɛ thokdu ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö deri mi cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ deri ɛ kɛk. Ciɛ lar yɛ Ja̱a̱ŋ bi nɛ yɛ lɛl nɛnɛ. Nɛ ɣöö lat ni ɣöö Kiir bi nɛ yɛ lɛl nɔ. Kiir yɛn ɛ nɛɛku. Shukran jɛ ni go̱o̱rä bä lar yɛ.